Ke bahai tongmai jotono na hambai puliao no ke tini norok tok nungnai tok ni video chikon kotor tei hai keno norok wak nogrok nuguna ke norok video no pulian paitha jor nai tongni ke kwbangma details kok rok no ang tok ni kok rok no saikha nai ke hambai hai ani o channel o ke sing tini je nok tongmani ke tabuk kangno norok no phuna na ke ani o tok rong phunai ke obo ke 30 dini tok nor nugui tongna ke bongni ojon rok ke 1 kg 800 1 kg 900 rok tongo tai baksa kisa kom ke 1 kg 500 gram rok tongo ke oro je total tongmani ke tabuk o tok kotor tongo 150 ta tongo ro nuk tongna kinarok angno kaham ke phun tini ay kumai ke abo rok no details phun obo ke samung bongni borok tabuk ko bai soli jongo start atai borok finisher bongni tabuk soli jongo ekloge mix kari jong bongno ke sing baksa ka to starter miruo tei finisher alga kro habuno ang je thaker man karon hangke borok je সময় sing o finisher engka kotor naimano no kike gara trang phogona ke kotor je mix tomona jaga somo finisher bai starter rajak hangke যদি sing finisher mi last sori phakya 30 din rok ni himpun salokha ba 28 din rok ni hangke ja kotor bagai borok sathu dia bong tei afro koi gin borok toria bong tongnai gan bagai sing mix kri jong tabun hino last thamoni porno finisher kotor rupno borok no finisher kotor sar mane kotor rupno borok sai manai tei afro bongni weight rok bo khamkun bari nai ke orno nuk tona ke abono nor gang nor toro no bune ke oboke 16 din tok sabroke borok engka tini bai 16 din dong borok o chikon rok ke borok ni ke oro borok tongo 100 ta o jaga hangke mana kaham ko phangona ke bongni samung roman system rok bunok nai mano kinaro hangke samung ruo tai kaisa kasaro tui rejak nuk tona ke borok tabuk bongno bong vaccine bo paijak ke naro yang ta ke nuk tong hana obo khete chikon obo khet 3 din chikon robo 3 din bo saragobo 3 din kha tini tu mane bongno ke borok ke o borok ro tongo oro 150 ta doksa tongo chikon rok ke 150 tongo ke bongni khang samung rokha samung bai kainei tai tuini bai kainei rejak ne tuinya kha nor mukna kasar rejak ke tai norok yang ura hai kiding hajar nukna abo khaima karon hangke borok kasangjak mani tong borok chikon bagai kubu kasangjak thuibu mano kasangjak borok ekloge kuthumi thulayo ke borok abo gei borokna alkalka kha thuna bagai angam ke kaitham stama ka bongno bongni je a tu mani bokhok bongno je bsapru mamon urani ob je bokhok je a bokhok no sing hake aro geze dogruini adar rogru isar tu bongno sar nangabo dinar te bayang nuna bisi saka o geze dog bozak borok bo karon ke bongno adar rogru tu bongno ni borok ekloge sathini borok osubida rok janai sini bongno ekloge khula ke samu korna bagebo ke ang nong tebo puskang video ro phone vaccine marok bahai kire tok rok no sing tok vaccine rok mani sing kam ka nai mana
ke ang tab te ke no mani khumai to ke yang tok ada omoke hamiang jak ke amti hamirok sar khe saya bong no omo kotor rung jak nosto rung jak belai balok khamti rong thango ke abo ge nyai sing ada rok bo isa motamoti je nangma sung tu bitor khosau bisi tu ke nosto rong thango te ke sa tui rok kalaki bo haing mano ke naro yang kinarok nukna ang kinarok ngke jali rok jak tai tin rok jak ke obo khani ang je khaimani farm ngke ani nok kasang magi ni nok kasang khayo khaikyang ke tebo ang nok gani ni teb khainai norok nukmana na video rok total video rok ani tebo tok rok khaimro ngke tai amon logiani tok ni logiani pig farm tongnai wagri marok bonorok nugna ang nong nok rok nugna wagni o video norok last rok nong nang nugna wag nok rok tang tong ke wag rok bo rozak tong bo wag rok bo sokpainai koi bino wag sabo sokpainai ke nok rok khato monamoni paijak wag rok bagai kute bo ang details rok nong next video rok ang bo sauna ke rotok samasa bokor hab jang ha karose ono gilare ke borok te kinarok ni ang kumhana ko khai ko pakarok norok kinarok khairi mano ang ke kunman khai ko agi nok ka samono kothano sakagi khaksa hai khajak nor nok tonai ko kotha khaksa sakagi kita kaisa abo o je kotor tom ke borok saro si ang nong je samane agi ang saro tok unai hinai ko mo saro ke oro bo 150 ta domon bage ono ngada sadane 60 ta jak ke tin ngai tinta rakha te ke sharir nan ta ke tungai kita yang os chikon kok ta sino na sai khna chikon roni ke chikon no ka tabo ang bono ka sa de ekor chongo ka sa ekor chongo powder ka sa buni bagai medicine bro ko tui bai ning tong bro bono ang sal tam rana yabo o kono o bongni medicine no saltam tui bai kharnai ke abo kharman karon ke abo ke bongni antibiotic abo kharmani karon ke tok sarok kobongma rok theke katine rok ni yakni katina bagai abo belai nang bong bagai ke bong noro no tohna ani farm to kas ko kotoria kho chikon kho duskang ro kotor nugnai ro ke haibno chikon sa farm ni tam dong no phunuk tongo ha bulb khaji jak tongo ro tab to kolmo jara bagai ya sukriya kaisen rekhanango bahin jora ngate bulb bono 3 4 nangnai amti bulb ka sak jat kotor 500 watt ba 200 watt halogen rokno step sau halogen rokte kenaro ani yo channel no naidi tai subscribe khaji tai koboma top rimani tai wak rimani tam kharina na rok koboma saiman na ta kinoro comment khaji comment sungana ro hangka ke next video khonong nang vaccine marok khona vaccine romani hingke nor monamoni borong khu na bakse borok to saiman mano je saimai rok hangke vaccine jing kono 2 bar maro kaising ke 7 dino kaisa te kaising 14 dino kaisa ke vaccine rok rona nango vaccine ke buni ke thang dona bagai ka vaccine ya khabaro jater boko thui thanai am sajon sala kono pura kon thui thamano ka vaccine na ke abo borok no gotini hi phalna chengnai ketai thok rok nangu rok ke paina rok nangu ko ke paima no ang contact khai no anoro ani comment khaji ke tai ro address rok bangong sai khana no address ngke abo jotok tongman daw ke kandra parao Chandrapara
Itu bajrania subdivision khub jago. Bok belak tong lai jak tong ha itu tahu. Bagi koloma jorok bong bagi fan nang sugo. Kita yo sikon rok nong ja tham rok phunu mani. O sikon rok he kono fan rok raja gya ta min ke brok kongrai rok ngjang mano. Hai tini no video jagon pai ne or mathang nai. Ke next video ro no dati no. Ke hambai jotno no nai tong bage. Ke channel subscribe khai di tai share bro khai di. Tai saja ke to like bro khai di. Saja ke unlike no khai mano. Ke narok tai te kaise ko nge talk ro nang ko contact khai mano narok comment ro simano ke no nang WhatsApp number ro nai. Tai phone sungjanai musung ko sungmano talk ri narok byaparo. Hambai ke jotno. Hai tini no video jagon pai ne or mathang nai. Ke next video ro no dati no. Ke hambai jotno no nai tong bage. Ke channel subscribe khai di tai share bro khai di. Tai saja ke to like bro khai di. Saja ke unlike no khai mano. Ke narok tai te kaise ko nge talk ro nang ko contact khai mano narok comment ro simano ke no nang WhatsApp number ro nai. Tai phone sungjanai musung ko sungmano talk ri narok byaparo. Hambai ke jotno. Ke obo ke wak bagi nok nang mani. Ke rono ro koi dina wak ni video ro bono bono channel subscribe khai di te share ro khai di nok paisuga gota phono ke on samung soli chongo ke mo samung paikhe naro koroni video ro bono nai hambai naro channel subscribe khai di te share khai di te like ro khai di hambai.